La poesía es futuro. Yo he pensado últimamente que es arma para el futuro, porque creo que estamos en una sociedad donde casi todo se está perdiendo. Todos los valores, todas las creencias, todos los motivos de lucha. Y queda la poesía como un pequeño fuego que todavía nos puede alimentar, que nos puede dar cierto calor. Hubo una filósofa española que dijo que la poesía es lo único rebelde contra la esperanza de la razón. Sobre el campo, por las aves, son hurtados, levantados al olvido, dando verde inútil. Río en mar es tu nombre, es corriente con la nada. Ya la hiedra se desnuda de tu sombra murmurada, murmurada, murmurada. Las espigas en la entraña. El relacionarse con otros poetas en un festival tiene distintos efectos. Uno, por supuesto, es la comunicación en el nivel mismo de la creación, que muchas veces van juntos, porque cuando entiendes la poesía que hace otro, ¿cómo no te vas a hacer amigo de esa persona? Es casi imposible, ¿no? Consigo pues una nueva creación. Por ejemplo, a mí el estar en el primer año en Rotterdam era un encuentro múltiple, ¿no? Pues por un lado estaba Ilhamberg, por otro estaba Franz Bude, por otro Shimushini. Pues el conocer a Ilhamberg, que me puse tan en serio a estudiar los mitos de Turquía, sumero-acas, dios persas y tal, escribí un libro basado en todo esto que se llama Creciente Fértil. Ese libro lo publiqué pronto y bueno, en un momento dado, pues Franz Bude, con el que también estuve muy en contacto, nos escribimos, él vino a Madrid, en fin, hubo un continuo intercambio de cartas y de poemas, por supuesto. Pues en un momento dado, Franz y Hans me invitaron a otro festival, entonces pensé qué mejor que mandarles poemas que han nacido de un festival holandés, que es el de Rotterdam. Entonces les mandé los poemas de Creciente Fértil. Y Franz, al leer mis poemas y a traducirse al holandés, hizo como una respuesta a esos poemas. Y entonces se publicaron juntos en un libro. Esto me parece que es, no diré el máximo, pero es una prueba espléndida de lo que puede ser el resultado de un encuentro de poetas. Mi corcel blanco se asomó al pozo de tu noche y con abrupto gesto lo precipitaste hacia las simas. Desde el brocal miré a la hondura y no vi ni el plateado trazo de sus lomos ni un leve movimiento de abrazo en la negra superficie. Replegada en sí misma, el agua codiciosa ni un reflejo ni una estrella ofrecía. Mi corcel blanco, amado como el avaro lirio de tu cuerpo, no volverá a llevarme a pasargadas. Que tu abundancia al viento se disperse, mi corazón está lleno de lágrimas.
Thank you.